Безпечне чи ні хронічне недосипання підлітків? Фахівці Американської академії медицини сну заявили, якщо в середній і старшій школи уроки будуть починатися не раніше половини 9-го, то це допоможе підліткам до початку навчального дня бути активними, здоровими і готовими до навчання. У 13-18 років людина повинна спати по 8-10 годин на день, але через суббіологічних годин, що відбувається в період статевого дозрівання, більшість підлітків засинають пізно. Наслідком недосипу у підлітків можуть бути ожиріння, серцево-судинні захворювання, порушення метаболізму, погана успішність у школі, депресії, травми. Вчені радять за півгодини до сну повністю відмовитися від всіх електронних пристроїв і виключити використання смартфонів вночі. Чи призводить до аутизму надлишок або нестача фолієвої кислоти під час вагітності? Під час вагітності дуже важливо, щоб в організмі майбутньої матері не було нестачі вітамінів, особливо фолієвої кислоти. Надлишок фолієвої кислоти зазвичай не завдає шкоди, так як вітаміни регулярно виводяться з організму з сечею. Вагітним жінкам рекомендують приймати фолієвою кислоту, щоб захистити дітей від вроджених вад розвитку головного і спинного мозку. Однак нове дослідження показало, що надмірна кількість фолієвої кислоти і вітаміну В12 в організмі матері може збільшити ризик аутизму у дитини. Навпроти, ці жінки, які приймали фолієву кислоту від 3 до 5 разів на тиждень протягом першого і другого триместрів, мали найнижчий ризик розвитку аутизму у дитини. Недостаток фолієвої кислоти, ми більше всього боїмося, що будуть неправильні закладки нервної трубки, відповідно, далі нарушається розвиття головного мозку, тобто може бути грыжа позвоночника, отсутствие полностью головного мозга, это гидроцефалия, это анэнцефалия идет у плода. При этом фолиевая кислота необходима для того, чтобы правильно шла беременность, то есть, чтобы не было предотвратить угрозу прерывания беременности, вынашивание шло правильно, потому что чаще всего, как вот показывают разные исследования, что при нехватке фолиевой кислоты беременность срывается. Почему называется фолиевая кислота? Она содержится от латыни фолио – это лист, то есть в зеленых продуктах, в первую очередь его в большом количестве. Это петрушка, зелень, это салаты, все, что необходимо употреблять в пищу в свежем виде. Вживання фолієвої кислоти під час вагітності безперечно потрібне. Треба пам'ятати про індивідуальність кожного організму і обов'язково звернутися до лікаря під час вирішення даного питання і планування вагітності. Тест на аутизм. Що потрібно знати батькам? У Англії педіатри у ранньому віці досліджують дітей на аутизм, використовуючи певні тести. Саме ці тести допомагають у ранній діагностиці аутизму. Батькам та українським педіатрам слід використовувати тести, бо рання діагностика захворювання – успіх при її лікуванні. Многие врачи мира склоняются к тому, что чем раньше данная ситуация будет заподозрена родителями, тем в большем объеме специалисты смогут оказать помощь деткам. Специалисты, которые в данном случае подключаются к этой патологии, это врачи-психиатры, врачи-педиатры на уровне тестирования. Также тестирование может проводиться и должно, наверное, проводиться родителями, начиная где-то с 12 месяцев. Там тесты разбиты на группы, на возрастные группы. Есть тестирование с 1,5 годика, то есть с 16-30 месяцев, есть с 3 до 6 дальше лет. Самостоятельно провести тест на уровне дома. Родителям достаточно в интернете найти предложенные варианты тестирования. Так и называется тестирование для детей с подозрением на аутизм. Да. Наиболее вот распространенные тесты – это тест АТЭК и тест МТЭЧ. Если появилось беспокойство, лучше всего обратиться в центр для диагностики всецельной, потому что тут и генетики бывают, подключаются неврологи, психиатры, психологи. И аутизм – ситуация многогранная, много этиологических факторов. И уже на уровне центра мы понимаем, какой из узких специалистов будет заниматься той или другой патологией. Використання тестів АТЕК, ЧАТ та інші допоможуть батькам у разі хвороби вчасно звернутись до фахівців.
Як зберегти красу та силу волосся під час спеки? Україна потерпає від спеки. Люди частіше стикаються з проблемою сухості та ломкості волосся. Після відпочинку на морі або спекотного літа в місті навіть володарки розкішних локонів часто відзначають тьмяність і розшарування. Чи є чинники, здатні зупинити негативний зовнішній вплив на наше волосся? Обязательно в літній період ми моємо голову, кожу голови теплою водою, навіть ближче прохладною. Або це має бути контрастний душ. Шампуни должны быть питательные, увлажняющие. Ни в коем случае не должно быть шампуня 2 в 1, либо 3 в 1. Отдельно мы используем шампунь, отдельно мы используем бальзамную помазку для волос. То есть поэтому используем шампуни с pH-балансом, увлажняющие маски и увлажняющие бальзамы. Конечно, желательно, если эта девушка, у нее длинный красивый волос, если она его окрашивает, краска должна быть щадящая и профессиональная. Обязательно. Это первое вообще условие для красоты наших волос. И обязательно защитный кондиционер. Порекомендовать краску не может на сегодняшний день один специалист. Она может подойти 100 человек, а одному вызвать аллергию. Поэтому мы должны делать просто кожную пробу. Ваш парикмахер, стилист, врач, перед тем, как нанести краску, либо какое-либо средство гигиены, вы должны просто попробовать на тыльной стороне руки. Если в течение 20 минут не будет аллергии, значит, это средство вам подходит. Морская вода, нельзя сказать, что она пагубно влияет на волосы. То есть нет вот такого прямого показания, либо противопоказания. Да? Но, в принципе, если мы купаемся на море, мы стараемся, как правило, волосы не мочить, но это больше эстетическая сторона. То есть мы хотим красиво выглядеть. Но такого прямого вреда она не наносит. Но если мы вышли, мы носим заново защитное средство на наши волосы и можем дальше принимать солнечные ванны. После моря мы приходим домой, мы смываем полностью себя, в первую очередь с кожи, с тела мы смываем морскую воду. Обязательно мы моем голову, помыли голову, одели полотенце, промокнули, походили по квартире минут 10-15, чтобы полотенце впитало влагу. После этого мы снимаем полотенце, минут 10 ходим и расчесываем наши волосы. Если у вас выпадают волосы или есть проблемы с волосами, у нас за 22 года накоплен уникальный опыт в трихологии. И самое главное, что мы знаем, как вам помочь. Обращайтесь. Пам'ятайте, щоб зберегти зачіску у належному вигляді, догляд за волоссям влітку повинен бути максимально активним. Зелений та чорний чай – справжні чинники сильної імунної системи. Вченими доведено, що чорний і зелений чай містить багато антиоксидантів, які поліпшують імунну систему, допомагають у профілактиці раку і серцево-судинних захворювань. Танін, який міститься у чаї, здатний знизити ризик інсульта до 70%. Правильний вибір чаю та вміння розпізнавати його якість попередять ваш організм від негативного впливу. Зелений чай і чорний чай насправді являються листями одного и того же растения. Польза зеленого чая заключается в том, что в нем сохранились все природные, естественные его натуральные свойства. То есть он является антиоксидантом, выводит радионуклиды. Если мы говорим о пользе черного чая, надо начать с того, что это тот же зеленый чай, прошедший процесс деферментации, при котором увеличивается количество дубильных веществ и аромамасла освобождаются при заваривании, он становится, его вкус и аромат более терпкий и более крепкий. Полезные свойства черного чая заключаются в его мягком тонизировании нервной системы, концентрации мозговой деятельности, укрепляет иммунитет. Зеленый чай ценят за его легкий аромат и очень нежный вкус. При заваривании температура должна составлять не больше 85-90 градусов, чтобы все природные компоненты и эфирные масла сохранились в этом напитке. При заваривании черного чая температура может быть немного выше, так как он является более терпкий, более крепкий по вкусу. И при более высокой температуре он быстрее отдает эти ароматы, вкус. О том, как правильно выбрать и как правильно заварить чай, вы можете узнать, посетив сеть магазинов «Пряная хата», а также посетив наш новый магазин по адресу Маршала Жукова, 6, «Пряная хата». Ждем вас в гости! Чай – найдоступніші і справжні ліки, що лікують, не вивертаючи вашу кишеню. Пийте чай та насолоджуйтесь життям!